Selamat datang di RSUP Dr. Karyadi Semarang, rumah sakit rujukan yang menjadi tempat berobat dan harapan bagi banyak pasien. Di sini, setiap langkah kita berarti, bahkan langkah kecil seperti menerapkan etika batuk yang baik. Tahukah Anda, satu kali batuk tanpa etika yang benar bisa melepaskan ribuan kuman ke udara? Di lingkungan rumah sakit, banyak pasien dengan daya tahan tubuh lemah. Itu sebabnya etika batuk bukan sekadar sopan santun, tetapi perlindungan bagi semua. Mari kita lakukan etika batuk yang baik. 1. Tutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin. 2. Jika tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk dan bersin. 3. Hindari menutup mulut atau hidung dengan tangan saat bersin atau batuk dengan tangan. 4. Jaga jarak minimal 1 meter dari orang lain saat batuk atau bersin. 5. Tetap menggunakan masker. 6. Jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol. 7. Tidak lupa mencuci tangan dengan sabun setelah batuk atau bersin. 8. Buang tisu bekas batuk dan bersin langsung ke tempat sampah. 9. Hindari mengusap mata, hidung, dan mulut sebelum mencuci tangan. Etika batuk adalah bentuk kepedulian kita terhadap pasien, pengunjung, dan tenaga kesehatan. Bayangkan, satu kebiasaan kecil ini bisa mencegah penyakit, melindungi keluarga, dan menjaga RSUP Dr. Karyadi tetap aman dan nyaman untuk semua. Mari kita mulai dari hal kecil yang membawa dampak besar. Etika batuk. Etika batuk yang baik bukan hanya menjaga diri, tapi juga menjaga mereka yang kita sayangi. Terima kasih.